Possessive form ការបង្កើតទម្រង់បែបកម្មសិទ្ធិណា possessive នេះវាប្រែថាកម្មសិទ្ធិឲ្យ form ហ្នឹងគឺការបង្កើត okay ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមសិក្សាទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាទពីមុននឹងចាប់ផ្ដើមរៀនយើងយល់ពីនិយមន័យរបស់វាសិនតាគេប្រើវាដើម្បីអ្វីណាដែលគេថាតែ the possessive form បាទទម្រង់បែបកម្មសិទ្ធិណាគឺត្រូវបានគេប្រើជាមួយនឹងនាម okay issue with nouns referring to people សំដៅទៅលើមនុស្សក្រុមមនុស្សគេប្រទេសឬក៏បាទសត្វទាំងឡាយយ៉ាងហ្នឹង it show a relationship of belonging between one thing and another to form the possessive and adjective and apostrophe បាទ apostrophe គឺសញ្ញាបន្ទាប់ណា បាទបូកជាមួយនឹង s to the noun ឃើញម្ដងទៀត possessive ទម្រង់បែប possessive ត្រូវបានគេប្រើជាមួយនឹងនាម បាទដោយសំដៅទៅលើមនុស្ស ក្រុមមនុស្ស បាទប្រទេស ហើយនឹងសត្វ វាបង្ហាញពីទំនាក់ទំនងរវាងកម្មសិទ្ធិ បាទនៃកម្មសិទ្ធិរវាងវត្ថុមួយនិងអ្វីផ្សេងទៀត បាទ another ណាអ្វីផ្សេងទៀត ដើម្បីបង្កើតទម្រង់បែប possessive ឬក៏យើងបកប្រែថាកម្មសិទ្ធិទៅបាន បន្ថែមគេឲ្យបន្ថែមនេះ បាទសញ្ញាបន្តណា apostrophe គឺសញ្ញាបន្ត បូកជាមួយនឹង asor s ដើម្បីបាទទៅលើន to the noun ណា បាទទៅលើននាម នោះ ហើយឥឡូវយើងមកមើលតទៅពីឧទាហរណ៍ example ថា the car of John ឡានរបស់ John នេះវា surprise អ្នកគេថា the car of John ប៉ុន្តែយើងអាចសរសេរដូច លក្ខណៈជា possessive form ទម្រង់បែប possessive ថា John's car អូខេ បាទយើងគ្រាន់តែដាក់ apostrophe s មក បាទយើងស្មើនឹងនេះដែរអានេះវាអក្សរតិចអានេះអក្សរច្រើន អូខេ យើងដាក់នេះ apostrophe s អូខេ អាសញ្ញានេះគេហៅថា apostrophe អានេះអក្សរ s បកប្រែថាឡានរបស់ John the room of the girl បន្ទប់របស់ក្មេងស្រី the girl's room okay បន្ទប់របស់ក្មេងស្រី okay អានេះយើងដាក់ បាទទៅមុខទៀតយើងនឹងរៀនណា បាទអាចចំណុចនេះ ពហុវចន ពីព្រោះ girl នេះ girl ជាពហុវចន ត្រូវពីព្រោះ វា មាន s អញ្ចឹង បើវា មាន s ស្រាប់ហើយ យើង មិន បាច់ចាំថែម s នៅទៅនេះទៀត ទេ okay ដាក់តែ apostrophe ទៅមក clothes for men សម្លៀកបំពាក់របស់បុរស អញ្ចឹងយើងដាក់ថា men's clothes បាទ men clothes បាទ សម្លៀកបំពាក់របស់បុរស the board of the seller okay បាទ អញ្ចឹងដាក់គេដាក់ថា the seller's board ដូចថានេះ អានេះ មាន s អញ្ចឹងយើងត្រូវតែបន្ថែមបន្តមក okay okay ឥឡូវចូលមកចំណុចទៀតមក for names ending in s សម្រាប់ឈ្មោះទាំងឡាយដែលបញ្ចប់ទៅដោយអក្សរ s ណា you can either add an apostrophe បាទ flash s or just an apostrophe អ្នកអាចបាទបន្ថែមបានទាំង apostrophe បូកជាមួយនឹង s ឬក៏គ្រាន់តែ apostrophe ទៅទេទៅបានហើយតែតាំងពីឈ្មោះអីមួយណាបញ្ចប់ទៅដោយអក្សរ s ណាឧទាហរណ៍ថា thomas thomas ឈ្មោះគាត់បញ្ចប់ទៅដោយអក្សរ s យើងអាចដាក់ apostrophe s ទៀតក៏បាន ឬក៏គេដាក់ថា Thomas book គេមិនបាច់ដាក់បាទអក្សរ s ទៀតទេ យើងគ្រាន់តែដាក់ apostrophe ទេណា បាទ នេះវាមាន s នៅទៅនេះ អូខេ អញ្ចឹងទៅទៅពីឈ្មោះ បញ្ចប់ទៅដល់ អក្សរ s ណា ផ្សេងបាត់ពីរបៀប James បាទ James ហ្នឹងគឺឈ្មោះគាត់ បញ្ចប់ដល់ អក្សរ s ហើយយើងចង់បន្ថែមទៀត ក៏បន្ថែមទៅ បាទ ហាងរបស់ James ណា បាទ ហាងរបស់ James ឬក៏យើងដាក់ថា James shop បាទដាក់តា apostrophe ទៅទេបាទណា មួយទៀត the smith house or the smith house okay ផ្ទះរបស់លោក smith បាទយើងដាក់ apostrophe s ទៅនេះ ទៀតក៏បាន ឬក៏នេះ ដាក់តា apostrophe ទៅទេបាទណា okay មកចំណុចទៀត វាមានអីទៀតអត់ បាទឥឡូវយើងមករៀនតទៅពី តួនាទីរបស់ possessive ឬក៏កើតតាមុខងារណា មុខងាររបស់កម្មសិទ្ធិថាវាដើរតួធ្វើអ្វីខ្លះ
bà chia cam mà sết rồi có này belonging to rồi có ownership á chỉ mà cha cam mà sết ấy mũi chỉ mà cha vậy mũi mà là John owns a car John ấy miền land mà khương à rồi dừng ai ta say ta it is John's car viết cứ chỉ land đó bó John ok anh ấy việc bằng hai cái cam mà sết bà land land là bà John ok dừng ai bà một nghề là bà biết là tôi chẳng ok mũi tiền but the possessive can also express where someone work studies or spend time but bộ câu ai bằng hai pi cần lại đai là nam mà nẹt thưa ca và riêng sâu đôi cô chấm nai pi với lia em bôi này thế là giờ mà mười tuổi rồi này John goes to the school John tới riêng nơi lá này this is John's school okay and bằng hai pi tại tầng pi sala na ca riêng sâu đó nè mà ta bà sala đó bà John nhưng ta thấy John's school nhưng mà ok bà bật lưu cô tại tầng pi cái ca nghĩa company nhà đấy John company cùng hôn đó bà John nhà đấy bà John sleep in the this room John kê nơi bật tốp nâng ạ this is John room bà nơi cái chưa bật tốp đó bà John, ok. Khi mà chúng nói chuyện, possessive ai bằng hán, vì tầm nẹ tầm nâng rồi viên mà nục, bà, rồi viên mà nục, bà giờ là mượn tụi họ. John's mother is running late, bà, ok, dự bộ bà ta nên nè, mà đái gì đó bóc. John, cái tầm nẹ tầm nâng rồi viên là John nâng mà đái nè. Chứ những ai ta xem chẳng bàn đài, đã mà nục. Nơi tầm nâng máu, ok, anh ấy mà nục đài mình chẳng. John's mother is running late. Mà đài là bà cho nó rụt rụt bà chẳng trẻ tầng phim mà nụ ấy dưỡng ai đã bàn tầm nhạc tầm nâng rồi bèo mà nụ bà mà tha Miss Brown College will not be coming to the meeting xa hạ xe vực là bò cả nhà Brown nâng mình mơ cách bà chôm nụ tề College nha bò bà xa hạ xe vực bà chẳng tầm nhạc tầm nâng rồi bà Brown nâng College nhạc ấy bà cho bộ bài ta college ở đập bò bà xa xe vực đập bò brown đó nè cái nhà brown ok cho mà chậm nói chuyện the possessive can express intangible thing ở đập bò à rụp bay intangible thing đó nè phong đại as well John patient phép ọt một đập bò bà khăn tay đập bò John is running out ok nên vì chỉ rụp bay như ai ta xe chẳng bàn đại là cái đập possessive nè phép ọt một ok the politician hypocrisis was deeply shocking. Okay. Anh ấy tăng pi bà robot bài bà rupay nè. Rupay như ai bàn đài. There are also some fake expression where the possessive form is used. Miễn cái ta còn sao pi mùi chùm nún đài possessive form nè. Thế bằng cái pra. But a day's work, a month's pay, today's newspaper, okay, today's newspaper. Bà có xe ngay đi, dự bộ bè có xe ngay đi hình dẫn á nè. Bà, đôi chi dự bộ bè có xe bê khá, kê ta xe bạp style mà tha nhóm rù nớ, sọc xì thơ khả nát khát bè vèn. Bà xa mà dừng giấy ta, I am living in xì thơ khả nát district. Prevent provide mình chẳng phần tác và xong là style sẽ dựng ai ta sẽ bài phô xíu nè dựng sẽ khai prevent máu đã phô stro e máu dựng đã stroke máu ok dựng ai ta sẽ tha ok I am living in prevent provide ok đã phô stro e mới máu hoi đã xì thơ còn bà xì thơ còn đá district ok style chẳng nè ok đôi chị chấm nói tại thời nói tại tầng pi possessive form á nè hồi xin không tha này tổ nên là tụ ban chấm này tầng bậc tham tiết nơi non bậc bậc lâm được gọi là non ngày nằng bà ở còn chân hơi complex tu sân nhà bị tổ pi môn mà phong mong pa mong bảy nhưng người điền cái em mới hơi mong bầm bảy như điền cái bà mong bầm bảy như bộ bài cả sai còn sọc hay mong bầm pa nó cứ như người điền bà xâm nòng bởi dụng được có bị cả sát độ xong trên bị cả sát xuyên ăn được có sát xếp xếp tiện bà con chân cho bố ca tư xin ai bị tổ bọc trong trình điểm lời bye bye.